Mayap at magrasyang abak pu kekayu ngan. Kaniti pung kekatang kapagmasusyan, pakiabe tala karing kekatang panalangin ding makatuking intensyones. Pasalamat da di Jose Pepe Hison, Marisa Hong, Chris and Rona Gomez and family, Mirna and Perdy Lising, Irene Punsalan. Birthday thanksgiving da di Monsignor Rustico Cuevas, Elsie Musni, Jacqueline Bis, Chenil Basilio, Junie Ira Nolasco, Nicole Erica Lopez, Chan Chan Briones. Special intention, Ellen Angeles Tulio. Healing, Mario Supan, Bel Trinidad at Anita Chente, Aurora Rose Moore. Antimurin ding sablang kaladua king purgatoryo at ding kaladua da di Domingo Senior and Junior, Erlinda, Natividad, Jacqueline, Crisanta, Monica Portides, Christopher, Elizabeth, Diosdado, Corazon, Rodolfo, Gloria, Felino, Nida, Nestor, Susan, Peter Senior, Mariano Junior, Felicia Portides, Noemito Senior, Librado, at Aleli. Makiabe tamu pu king dalit a pamuklat. Potang mititipun la ring adua o atlu, karing busal da atyu ku ngana ning Ginu, antabe ka sa Ginu Jesucristo, kekaming pupuri king banal mung lagyu. Potang daralit mi ing kekang lugud, O Ginu, O Dios mi, O Emmanuel. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud na ning Dios, at ing pamakiabe ning Banal Espiritu, mantabe kekayu ngan. At keka antimurin. Mayap a yabak kekayu ngan pu. Mayap a yabak pu, Among. Ating mikakapatad, bantang abe beng matampang ganap kaniting banal a kapagmasusyan, sisian tala pa at aminan ding agawa tang kasalanan, at anyaran ta pa milunus na at kapatawaran ning Dios. Ikang misadya king ligayang makapanaya kekami, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ikang ing kekang iglesia, kawangis ne ning butul mustasa, at ning arinang semutanan lebadura, Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ikang mumunang dili karing kalam na ning Dios, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, dala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O lubus mayupaya at alang anggang Dios, pasiknangan mu ing kekaming kasalpantayanan, kapanayan at lugud. Atuparan mi sana, kambe ning malugud a pusu, ing sablang kaburian mu, at miras keng makirake king bie pengaku mu. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, ing Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Banal a Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Makiramdam tamu pu king amanu ning Ginu. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo karing tau Roma. Isipan ku, king ing daralanan tamung kasakitan king kasalukuyan a panaun, e man sukat ipakalimpi king ligayang makapanaya a mihayag kekamu king paintungul. Masipit na nang panenayan ning meto lelangan ing pamipakilala na ning Dios karing anak na. E na sariling kaburian ning meto lelangan ing mabigu, nune kaburian na ning Dios. Dapot dininan neng kapanayan. Uling ing meto lelangan, mitimawa ya king pangayalipan. Lelangan, mitimawa ya king pangayalipan na king kasiran, at mirakayanan ya king katimawan at kaligayan da ring anak na ning Dios. Masalang balu tamu, king anggang ngening kasalukuyan, sasainsing ya ing meto lelangan king sakit a kawangis na ning metung a babaing miraramdam. Dapot, e mu bukud ing meto lelangan. Itamung mirinan king Espiritu, antimong mumunang dili karing kalam na ning Dios, sasainsing tamu mu naman, kabang panayan tamu king Dios ing ibilang na katamung anak na. Ing pangayatbus da ring kekatamung katawan. Uling mengaligtas tamu, dapot atin ta pang kapanayan. Nung akakit ta na itang kekatamung panenayan, e na tune kapanayan ita. Ninu wari ing manaya ketang akakit na na? Dapot, nung manaya tamu ketang e ta pa akakit, panayan tamu king mitmung kapibabatan. Amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Tune pin makapagmulala ing depatan ning Ginu para kekatamu. Tune pin makapagmulala ing depatan ning Ginu para kekatamu. Inyang binalik na kami ning Ginu karin Jerusalem, balamu wari maninap kami mu, sasagakgak kami at daralit king tula mi. Tune pin makapagmulala ing depatan ning Ginu para kekatamu. Kanita ngarang mengamanu ring bansang manakit, ing dapat ning Ginu karela binang makapagmulala. Tune pin makapagmulala ing depat na para kekami, mesaya kaming e mu nanu. Tune pin makapagmulala ing depatan ning Ginu para kekatamu. Minawa ke sanang pasibayu, o Ginu, anting danum a babie ning uran karing mengalanging ilug, Detang menangis inyang tatanam la, sukat lang magsaya ngening pupupul la. Tune pin makapagmulala ing depatan ning Ginu para kekatamu. Detang tatangis kabang daralan da ing bining itanam da, magbalik lang daralit king tula, kabang sasaka ra ing karelang pupul. Tune ping makapagmulala ing depatan ning Ginu para kekatamu. Parangalan taya pu ing Mayap a Balita. Alleluia, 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 alleluia. Ibpa, Ginu ning banua at yatu, pasalamatan da ka, uling pepakilala mu karing taung musmus ing e mu pekilala karing mangabiasa at matalinu. Alleluia, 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 alleluia. Ing Ginu mantabi kekayu. At keka anti murin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Nganang Jesus, nanu ing kalupa ning kayarian ning Dios? Kaisanu ke apakilimpi? Kalupa ne ning metung a butul mustasa a tenam ning metung a tau king kayang mulahan. Dinagul ya iti, anggana inyang meging anti yang dutung, at memanyale la ring ayup karing sanga na. Ngana pang Jesus, kaisanu ke pa apakilimpi ing kayarian ning Dios? Kalupa ning lebadurang sinamut ning metung a babai king atlung takal a arina, at megalsa ing kabilugan a masa. Ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Makiramdam tamu pu king omilia. Gandang morning po ulit sa lahat. Good morning po. Kung minsan po'y binabalikan ko ang aking kabataan, nung ako'y bata pa. May masaya. Pero alam niyo, yung kinatatakutan ko noon dahil maliit ako, bata pa lang, bawal lumayo sa bahay, no? Kahit magpunta lang ng mga ilang, kahit 1 kilometro lang, kasi natatakot baka maligaw. Lalo na pag sa Manila, kahit nung bata po ako, eh, tatakot ako, baka pag napunta doon, eh, hindi ko na alam kung saan ako, paano ako uuwi, no? Tapos sa school, nakakaawa yung mga maliliit. Kasi binu-bully. At least ako, hindi ako ganong maliit. Hindi ako yung pinakamaliit. No? Meron akong experience habang may nagba-basketball sa plaza, bata pa lang ako, sinigawan ako. Kasi dumaan ako ng ganyan. Ang lilit ko pa. "Sala-salabat ka ken." Yung mga malalaki na. O nga naman, pag maliit ka, baka matapakan ka ng mga malalaki. No, kaya kayo, pag maliliit, huwag kayong haharang-harang at baka matapakan kayo. Pero sa totoong buhay nga po, ang hirap yata ng maging maliit. Kasi para kang inutil, hindi pinapansin, at pwede ring tapakan ng karapatan, tapakan ng mga makapangyarihan. Kaya parang mahirap maging maliit. Tuloy yung tao, eh, kung minsan, para itago ang kaliitan, eh, nag-aasang malaki. Nagkukunwaring malaki. Kumbaga, pibural-bural na isalu na. Maragul yang kaladua. At ayaw ng tao na manatiling maliit, kaya nagpapalaki. Na ganyan. Kasi maging malaki siya para hindi na siya Hindi na siya tatapakan ng iba, no? Hindi na siya ibu-bully. Ganyan. Dito po sa ating ebanghelyo, ginamit ng Panginoon larawan ng kaliitan. No, sabi niya, saan natin pwedeng ikumpara ang kaharian ng Diyos? Sabi niya, ito'y parang isang binhi ng mustasa. Itong pinakamaliit na binhi. Pero pag tinanim yan ng isang magsasaka, nagiging pinakamalaki sa lahat. At kamukha pa yung isa pang ginamit niyang talinghaga. Saan pa natin maikukumpara ang kaharian ng Diyos? Sabi niya, ito'y tulad ng isang kokonting lebadura na hinihalo ng isang nagluluto, no? Sa arina. Hanggang sa ang kokonting lebadura na yon ay pinaalsa ang buong masa, sabi niya. At ito'y isang pananalita mula sa Panginoon na ang maliliit ay kanyang ginagamit. Ang mga mababa ang kanyang pinipili para sa kanyang plano, sa kanyang gustong mangyari sa mundo, no? Sabi nga, pinipili niya ang maliit at mahina at kanyang pinapalakas para ipahiya ang mga nag-aasang makapangyarihan sa lupa, sabi niya. Kaya ito pong ating ebanghelyo ngayon, kung ang feeling natin ay mahina tayo, kung ang feeling natin walang-wala tayo, mga inutil tayo, well, ito yung Panginoon na nagsasabi sa atin, sa ating kaliitan, pwedeng makagawa ng malalaking bagay ang Panginoon. Minsan po'y ginamit din niya, di ba, yung sa multiplication of loaves, yung may limang tinapay at dalawang isda, na kung titignan ne, ang liit-liit na mga limang tinapay at dalawang isda. Ikumpara mo sa pakakainin nito na 5,000 katao. Kasi kukunti lang yan. Napakaliit nila. Pero sa kamay ng Panginoon, yung limang tinapay at dalawang isda, eh, nakuhang nagpakain ng 5,000 katao at higit pa. At itong sinasabi sa atin ng Panginoon, sa ating kaliitan, sa kamay ng Panginoon, maraming bagay ang pwede niyang magawa. Kaya ang mahalaga lang, eh, mailagay natin ang ating sarili sa kamay at palad ng Diyos. Amen. Ngayon po'y ating idulog sa penitenteng mga kahilingan, tayong lahat na marahil ay tinitignan nating maliit ang ating sarili, o kaya naman minamaliit ang iba, pero sa kamay ng Diyos, ang sinumang maliit ay nagagawang palaki ng Panginoon para ito'y maging kasangkapan niya sa kanyang kaharian. Sabihin natin sa bawat panalangin, Ginu, panuanan at papagmadalan mo ring sablang talasawa. Ginu, panuanan at papagmadalan mo ring sablang talasawa. Para king Santa Iglesia, antabayanan no sana at isadyang masalese ring lalaki at babaing mikalugud, bayu ra tanggapan ing kekaban bie responsibilidad ning matrimonyo, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, panuanan at papagmadalan mo ring sablang talasawa. Para karing pamuntuk sibiko, kapamilatan ning pamangawarang batas, atuparan da sana ing dibinung kaburian dikil king matrimonyo, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, panuanan at papagmadalan mo ring sablang talasawa. Para karing malungkut a miasawa, patawaran de sana ing metung at metung, tanggapan ing karelang kabangal, antimo nung makananu ya, saupan at suportan de king makakristianung paralan, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, panuanan at papagbanalan mu ring sablang talasawa. Para karing anggang miasawa, pagkapilitan da sanang palablaban ing kalam a pigkalub ning Dios karela, inyang panaun na ing karelang kasal, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, panuanan at papagbanalan mu ring sablang talasawa. Ngeni pu, aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Ibpa, inyang lelangan mi ing ketawan, birian mung ing lalaki at ing kayang asawa maging metung la. Buklaran mu sa ring sablang miasawa king pamisan metung ning karelang matrimonyo. Maging mabie la sanang talapatutu ning kekang dibinung lugud king yatu. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Deta pung makasadyang mag-operta, lakad na la. Makiabe ta pung magkanta king dalit para king pamagsadya karing ain. King gamat mi darala mi, ain ing kekeng sarili, babo ning altar ning bie mi, pabanalan mu sa aduan mi, balang paninap pangisnawa mi, balang isipan at daptan, balang kaburian at kapagnasan, balang lugud at pakamal. King gamat mi darala mi, ain ing kekeng sarili, babo ning altar ning bie mi, pabanalan mu sa aduan mi. Manalangin kayu, pakamalan kung kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung kasaplalan at king mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, tanggapan mu rening ain a yampang mi, at busan mung ing kasuyuan mi ipagdala na kang ligaya. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe kekayu. At keka mu rin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga, lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Kaya binayu mu ing sablang bage at dinan mu king dake king kaganapan na. Bisang Dios ya, linubas ne ing kayang sarili king kaligayan, at kapamilatan ning daya nang mibubu king krus, inatad ne ing kapayapan king yatu. Uli nita, miparangalan ya babo ning sablang lelangan, at meging pagmulan na ning bie alang angga karing sablang susuyu kaya. Nya kambe ring sablang koro ring anghel karing banua, daralit mi ing kekang ligaya, lantuk nang ngaming babie kapurian keka. Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya. Mitmu ya ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Osana king kakatas-katasan. Mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Osana king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, o Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita, pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamagkasakit at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka. Pirasu ne, binie ne karing kayang disipulo, ngana, tanggapan ye iti kongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka. At binie ne ing kalis karing kayang disipulo, ngana, tanggapan ye iti kongan, minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti bilang kapigaganakan kanaku. Ipasiag taya ing misteryu ning kasalpantayanan. I Kristo mete ya, i Kristo mebie ya, i Kristo mabie ya, datang ya pa. Inyang ini gaganakan mi, O Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Lalu ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapagmaba ming pagamuan mu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, O Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco a kekaming Papa, at i Florentino a kekaming Obispo, at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawa na at maninayang subling mie, lalu na di Pedro Senior, Nestor, Susan, at i Mariano Junior, at ding aliwa pang meyangu na bie, tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kambe nang San Jose, kayang esposo, kayabe ring apostol at ding sablang santo a tinupad king mal mung kaburian king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Mapamintu king Ama ing Talapangabus, a mibuk king banal nang turu, nga tamu ngening mangangas manalangin. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ya ing lub mu, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang maninaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawen mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampon bilugan agpang king kaburian mu. Ika mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe ya sana kapilan man kekayu. At keka anti mu rin. Iti pu, mikakapatad, mipupugayan tamu ngening kapayapan. Kapayapan kekayu ngan, kapayapan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Ini ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Nuan tamung meyaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Siklaud tamu pu. Panalangin kang San Jose. Itamu ngan pu. Bapu talalingap ning Talapagligtas, esposo ning Nuan a Birhen Maria, keka ing Dios penibala ne ing Anak nang Bugtung. Keka i Maria binili na ing kapanaligan na. Kambe mu i Kristo mikatawan yang tau. Nuan a San Jose, kekami mu naman, ipakit mu ing metung kang Ibpa, at tayran mu kami king daklat ning bie. Aduan mu para kekaming grasya, pakalulu, ampon sikanan pilubluban, at ipanlualu mu kami karing sablang marok. Amen. Oratio Imperata laban king COVID-19, itamu ngan pu. O mapamakalulu ampon mapagmalasakit a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19 a migdalang dakal a kasakitan kekami at mekamate na karing dakal a tau. Aduan mi ngeni keka ing balikdan mu kaming mitmung lugud, at iatsat me kekami ing makaulu mung gamat. Ing takut mi king sakit at kamatayan, alilan mung kapanayan. Pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi, at palusukan mu ing masabal mi king metung at metung. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting makayawang sakit at mampat king pangakalat na. Ipanalangin mi la ring pekapun ming pambansa at lokal, ban mamili at sali la mu karetang bakunang tutung makaligtas kaniting sakit, at ing gawan da iti e makasalikut at bukud mung para king kapakanan ding memalen. Bendisyunan mu ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi la ring doktor, narsis, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu la karing masakit, kambe ning belwan at masabal. Pagkalaman mu lang kabulasan king kaisipan at katawan. Pasiknangan mu ing pamagtagulaling ding sarili ra king pamaglingap karing masakit. E mu la paburen miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagwa. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang mengayau na bie. Pagkalam mu kekaming grasya mu kareting masakit a panaun, ban magobra kaming miyabe-yabe para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulu. Mananu na sana, pauli ning masabal at pamagmalasakit mi para king metung at metung, mikabyus kaming alang kasasagkulan kaniting krisis. Layun tayran na kami king pamagbayung lub at kabanalan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, O kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kakulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib. O maligaya at kanunuanan a Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Santa Rita ning Cascia. Ipanalangin mu kami. San Agustin. Ipanalangin mu kami. Patulunan ming Santa Monica. Ipanalangin mu kami. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, idala mu sana king kayang kaganapan ing lugud a pekirakayanan mi kaniting sakramento. Mananu na sanang ing kekaming pamagmasusi mamunga karing bie mi. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe kekayu. At keka antimurin. At bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal Espiritu. Amen. Ume tana ngeni, luguran at suyuan ing Dios at ing kapara tamung tau. Salamat king Dios. Dakal pung salamat, mayap a oras. Magandang araw po, maraming salamat. Miras na o bininyagan, ing pamikawani ta ngan, bendisyun ning Dios lawit nuan, kekataya mabakalan. Amanu la pakamalan, amanu mabie kasalan, usal mi karalumduman, ya ing kekang maniwala. Pakamalan a kapatad, ing Ginu tamung Jesucristo, dakal ya pamaglakbe keng kabanan ning kayang bie. King kasuyuan na, mekikit ya karing tau, mekiramdam, menaral karela, at sinupan na lang makakilala king lugud na ning Ibpa para karela. Pane yang maglakbe kayabe ra. Kareting daratang aldo, ing Santo Papa Francisco, kukumbiran na katamu ngan king ausan dang Synod on Synodality. Agkat na katamu ngan, pari at laiko, na mikit at makiramdam king balang metung kekatamu. Ing Synod o Sinodo, metung yang konsehu ning banal a kapulungan, nung nukarin ding obispu abe-abe da lang desisyunan ding maulagang bage king pisamban. Dapot, iting Synod on Synodality, metung yang makapasubaling sinodo, pauli na ning ing Santo Papa, buri na king makiagum ya ing mabilug a banal a kapulungan, ibat king obispo, angga na king tauling bininyagan, Katoliko ya man o ali. Makibat kaniting kayausan, ing arkidiosesis tamu, manibat king ka-17 ning Oktubre, angga na king tauli nang paruminggu ning Febrero banuang 2022, agkatan na katamung maglakbe abe-abe king atlung dake ning kekatamung Synod on Synodality, na ausan tamung makiramdam. Makiramdam ya ing arkidiosesis tamu, nung nukarin itamu antimong metung balayan ning Dios, gamitan tala ring kagiwan tamu king miyayaliwang kararaptanan. Ing mumunang dapat a gawan, miyaslagan, alben la ring video a gewa da ring kekatamung piling grupu a makapatungkul king konseptu na ning synodality. Mipasiknangan, ing kaduang dapat, pamituki-tuki re ring grupung mipapagsalita karing parokya, eskwela, aguman, at aliwa pang institusyun nung nukarin ding volunteers or stewards, panimunan de ing pamilibayan amanu o consultation para kekatamu ngan. Kaniting kaduang dake, miyabe ya naman ing pamangawa king metung a Facebook show ning arkidiosesis. Nung nukarin, makipagsalita at makiramdam ku kekayu, kabang migugunam tamu ngan. Katataulian, kaniting tauling dapat, makiagum, kukumbiran mi la ngan ding visual at music artist, ban midake karing talentu ra, dikil king pamanintindi ra king synodality. Rening kekatamung programa, malyari lang miyakit king kekatamung Archdiocesan website, kareng daratang a aldo. Kaluguran kung kapatad, kukumbiran da kayu ngan na makiagum, pari at diakono, relihioso at relihiosa, ating katungkulan king parokya o laiko, kayanakan man o makatwa, misasane king kasalpantayanan Katoliko o ali. Ing mabilug a Arkidiosesis ning San Fernando, makiramdam ya karing balang metung kekatamu. Abe-abe, agnan-agnan, alang malalakwan, king banal a kapulungan. Mananu na sanang iting pamaglakbe tamu, mangapnu yang grasya, kambe ring pamikatagun mibait, ibat king pamikit, pamakiramdam, at pamanalastas king kapamilatan na ning pamanantabe ning Banal Espiritu. Makatalakad kami arapan mu, O Banal Espiritu, abe-abe makatipun king lagyu mu. Ika mung bukud talatayu, abayan mu kami, mamale ka karing pusu mi. Amen. Iti pu ing kekayung malukang talasuyu, Florentino G. Lavarias.